Waalaikumsalam. Baik. Alhamdulillah pada datang ya. Sorry Poy, saya teh baru selesai. What? Kalau beliau lagi zikir, jangan diganggu. Gimana? Bang Bondan, yang bertiga tadi itu guru ngaji kita ya? Iya, sebenarnya mereka 4 orang. Tapi yang satu nggak bisa datang. Sama aja kayak kita ya, Bang? Apanya? Dandanannya. Iya sama sama kita, tapi mereka pernah masuk pesantren. Hah? Di penjara? Hus. Bukan pesantren istilah kita dulu, tapi pesantren beneran. Oh. Iya. Gigi. Tungguin Bang Rahmat. Iya, bentar. Bang Rahmat, yuk. Pada mau nyumbang nggak? Buat gondrong? Enggak. Enggaknya biasa aja dong. Maksudnya? Kalau nyolot? Gigi. Apa? Beraninya main keroyokan. Bang, si Untung tuh. Kang. Lagi makan. Nih Bang, maaf. Apa? Si Untung Bang, minta sumbangan buat si Gondrong. Bilangin ya. Suruh Bondan yang bayar biaya rumah sakitnya. Kan gua udah bilang, yang kita butuhin duit. Gak usah dibantuin. Iya Bang. Iya. Demi persahabatan. Walaupun kecil, tapi saya ikhlas. Makasih, Man. Alhamdulillah. Wan, Iko ada yang nyari? Jangan dibangunkan. Zolim kalau kita mengurangi kenikmatan orang yang sedang regut tidur. Biarkan saja. Iya, Bang. Iya, Bang. Yuk, ini waktunya makan. Kul. Alhamdulillah. Jat. Waktu lu sama Toto ke rumah Pak Yusuf, Toto bawa oleh-oleh apa? Waduh, lupa saya, Met. Coba lu inget-inget lagi. Kamu tanya sama Toto aja deh, mungkin dia masih ingat. Payah lu. Pak Toto tidur. Itu dia. Tuhan Dia tidur, Pleng. Apa dilai? Om kumis kucing. Bangun. Pak Toto, bangun. Ya Tuhan. Tidur. Bikin apa di sini? Tidur. Hah? Sampai tidur macam begini. Mimpi ya? Wan Faruk mana? Siapa? Wan, Wan Faruk. Baru. Wan Faruk, makanya yang tidur. Baru. Aduh, kumis kucing, kumis kucing. Bangun. Bangun. Oh, aman. Ya, Biba juga pengen nikah. Tapi boleh kan kalau Biba punya pilihan? Boleh dong Biba. Biba bebas memilih siapa aja. Tapi Allah yang menentukan. Yang penting Biba harus yakin siapapun itu nanti pilihan Biba, dia harus mampu jadi imam. Imamnya Biba dan imam anak-anak Biba. Iya, Paman. Waalaikumsalam. Baik. Alhamdulillah pada datang ya. Sorry Poy, Saya teh baru selesai urusan saya teh tadi pisan. Jadi saya nggak sempat ke pasar makmur. Kumaha aman aman? Alhamdulillah, nggak ada masalah. Ada sih dikit, tapi bukan kendala lah. Serius? Iya. Serius. Alhamdulillah. Faruk, terkendali. Faruk, aman aman. Alhamdulillah. Macam-macam dia. Aman, aman. Kalau macam-macam tinggal di. Dulu. Ya gua kios dulu ya. Oke. Assalamualaikum. Salam. Ah, elah. Serius aman kan? Kepo banget. Aman ya? Kepo. Kepo dia. Jadi kita bersyukur dong. Jadi dong. Sudah kumpul berapa tuh? Alhamdulillah, 250.000 Bang. Alhamdulillah. Mau dibelikan apa nih Bang? Kasih uangnya aja, Tung. Yuk. Sabar dulu teman-teman. Sebelum kita pergi besok gondrong, lebih baik kita mengulangi pelajaran mengaji dulu. Bagaimana? Tak bisa. Setuju. Oke. Beres. Ayo. Alif fathah, Woi. alif kasro i, Woi. alif doma u, Woi. a i u, Woi. alif fathah a. Buk. Abang ngantuk bu, kekenyangan. Iya Man, aneh juga. Aduh, ngantuk berat bener nih Man. Ayo benar. Antum kenapa sih berisik? Hah? Seulah adab banget sih makin lama. Ana kayaknya udah ribuan kali deh. Ribuan kali Ana bilang sama antum. Kalau Ana lagi berpikir keras, tolong dong jangan berisik. Kalau mau bicara, tolong dong dikecilkan volumenya. Jadi nggak mengganggu konsentrasi Ana. Ngerti nggak sih? Hah? Iya, Wan.